Añár nam óilde Mujibur Rahman. Toi añí óilam de uggúa teacher, community school or, ziyánor nam niki RSDC buli hoó, Rohingya Student Development Center. Te beggúne to beci ahamiyot diyóre aiccó de dahá zar, beggúnor mon kúci yó dahá zar. Tóile añára to aziya zeén beggúne aiccí, ei hísabe zaiyóre muúmikká yó endilla añára language ibáre ki goríbolla, improve goríbolla buliyóre, añára ziín ehón generation ókkol así, te generation iín beggúnottún kiyá hoilé beci dorhari. Kiyá hoilé yar age añára Bormár mazé accílam de cómot mazé añára zará murubbi ókkol, endilla alem ulama ókkol accíl, itará eçe Bormát sórharor zoriya de asé ki gorí no fare, jinis iínoré eçe supply di no fare. Eben endilla de asé de, hondilla hoilé iínor duara de asé itará ziyól háitte de asé. Zeén niki añárar Moulana Saleh sáb huzur, ehóno beci bák maincé sine íbaré. Te íbaye ehón eçé aiyóre ham goré iínor babote. Tóile íbattún iínolla buli hoiyóre kiyólla ziyól háça foijjé en hoilé, ekkán koumor ekkán forisoré ki goríbolla buliyóre, endilla mustakbolor mazé muúmikká loi zaiyóre forisoi yían rakíbolla buliyóre, te ei jiníccán de asé goijjíl diya. Tóile aziya añára eçé kemot aiyóre añáráre language ibálla buliyóre honíkiye bazá no de cómot mazé. Tóile añárar ze generation ókkol uçédde asé ítara, añárar language códi baki, ar añárar language ibár zoriya añára muúmikká ki gorí faijjum de, ei jiníc yíanoré no zaintó. Tóile alhamdulillah, ehón zibá RNEB, Rohingya National Education Board ottún de asé, ei jiníc yíanoré salu rakér. Te onora ítara zeén kucíc gorér, en onora yó ei jiníc yíanoré muúmikká cúndor gorí improve gorí loi zaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum, añár nam óilde Yasir Arfat. Toi añí uggúa community teacher hísabe RSDC r mazé, SDC r mastori gorí. Toi aziya añáttu ekkán hotá hoitó mone hoódde, hás gorí añár torfóttu riya, añára fura community lla buli en ekkán platform ói aiccé de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Zeén niki fottí uggúa koumottún, fottí uggúa zatottún nizor nizor own language hoóde ibá asé. Kintu añára Rohingyattún yar age no accíl, kintu accíl, kintu añárattún writing ar óilde reading hoódde yían goríbolla añáráre sórkare mouka no de. Yíanolla buli aziya Allaye kemot aniyóre beca beci cúkuriya, Allar torfóttu beca beci cúkuriya, zeén niki añára yíanoré duniyar mazé añára uggúa zat así de yían duniyaré añára yían dahái farir. Fura duniyar mazé en buli dahái farir, Rohingya uggúa bóle zat asé de nan, yar age añára Bormát táikte accílam né, náki duniyar mazé no accílam, yían total no zaintam. Fura duniyar mazé no zaintó, zanilé yó eddúr zanitó de. Mane accíl bóle. Kintu ehón añára eddúr gorí proof gorí dahái farir, añára leká loi, writing loi, añárattún hotábattára loi, all type or zedún cis lage, íin óile añára añárar own language or mazé añára buzái farir. Tóile arekkán hotá óilde, añárattú zodi ki honó ekkán zodi history buzáito mone hoódde óile, añára Rohingyar babote zodi ki honó uggúa zatoré zodi history buzáito mone hoódde óile, añára honótte buzái no faittám. Zeén niki añárattú writing no accíl. Añára gale hoilé yó eddúr biccác zane no zai, añára eddúr deeply añára buzí no faittám. Kiyólla ítara gale hoiyé, yíanor honó ekkán ki nái, lekár proof nái. Tóile étolla aziya ekkán buzí faijjí de, añára zehón reading aiccé, añárattú writing aiccé, añára bála gorí fura duniyaré buzái fariyum, bála gorí añára lekár babote yó añára zanai di faijjum, añárar history gán, añárar kaháni gán, añára hodin hondilla zati, añára hodin hoçé accílam, añára hon deci, yían añára bála gorí duniyaré zanai faijjum de, yíanolla buli añí.